Da ni'n rili really edrych ymlaen at penwythnos gwyl Caersalem yma yn Glanmorfa. Gorffennaf yr wythfed tan y degfed. A fod y groeso i chi gyd ddod ato ni i fan hyn yn Glanmorfa. Neu lwyth o le i gwersylla yn yr ganol y blodau neu fyna le i arfer lawr i cael ei electric hook-up yn booked yn barod, dwi'n gwybod siŵr. A wedyn fyna bell tent a ballu hefyd, so dewch eich pebyll neu'ch camper van. Bydd yna gemau, so fyddwn ni'n cael mynd am dro neu fyddwn ni'n cael mynd i'r afon os da chi isio. A wedyn, a ella bach o cychwyn tân, gawn ni weld. Da. Heia! Dwi'n mynd i siarad uh, nos Sadwrn a gen i ganeuon a dwi eisiau weld chi dod yma ac yn uh, rhedeg drwy y cae efo fi. Yeah?